বিভিন্ন সময় বিভিন্ন আঞ্চলিক দল এখানে মাথাচাড়া দিয়েছে। টিইউজেএস বলুন, টিএনভি বলুন, আইএমপিটি বলুন, এনএসপিটি বলুন, এনসিপি বলুন, ত্রিপুরা hills people's party বলুন, কাজে জনজাতিরা এই আবেগে গা ভাসিয়ে দিয়ে থাকেন। কংগ্রেস দল আপনাদের আবেগ নিয়ে খেলতে চায় না। কংগ্রেস দল জনজাতিদের জন্য 2018 নির্বাচনে তিপ্রাল্যান্ড, তিপ্রাল্যান্ড সব এক স্লোগান। ক্ষমতায় বসেছে, তিপ্রাল্যান্ড শেষ। এখন আবার নতুন আরেকটা সংযোজন শব্দ, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড। কি লাভবান হবে? রাজনৈতিক দিক দিয়ে কি লাভবান হবে? আসল সমস্যা সমাধানে কেউই নেই। শরিক দল ছিল, 5টা বছর সময় পেয়েছে, কি করতে পারলো? যারা জনজাতিদের জন্য রাস্তা রোকো করলো, বড়মরার ব্রিজের সংলগ্ন, জামা প্যান্ট খুলে উলঙ্গ হয়ে মানুষের সাথে, জনজাতিদের সাথে করছে, এরা যখন ক্ষমতায় পেল, কি করলো? স্লোগান তো ছিল সুন্দর, ভাবাবেগও ছিল, ইমোশনও ছিল। এই আবেগে ভাসলে হবে না। All that glitters is not gold. শান্তি শৃঙ্খলা যদি বজায় না থাকে, উন্নয়ন কিভাবে সম্ভব? আজকে তো রাজ্যে শান্তি শৃঙ্খলা নেই, অথবা খতম হয়েছে। কিন্তু প্রত্যেকটি পাড়ায় পাড়ায় উগ্রবাদের থেকে ভয়ঙ্কর নেশার আকৃষ্ট হচ্ছে আমার এই রাজ্যের ছাত্র যুব সমাজ। লড়াইটা কোথায়? যুদ্ধ ঘোষণা কে করবে? তার লিপি ঠিক হয়। ভোটের জন্য বলছে ককবরককে অষ্টম শিডিউলে অন্তর্ভুক্ত করতে হবে। তুমি তো স্ক্রিপ্টই ঠিক করোনি। সিপিএম চায় বাংলা স্ক্রিপ্ট, কংগ্রেস চায় Roman script, BJP চায় দেবনাগরী স্ক্রিপ্ট। যারা ককবরক স্পিকিং, যারা ককবরক ভাষায় কথাবার্তা বলেন, তাদের ইমোশনটাকে এক্সপ্লয়েট করার জন্য এই সমস্ত দাবি উত্থাপন করবে। পিছিয়ে যাচ্ছে, এই করে করে পিছিয়ে যাচ্ছেন আপনারা জনগণ। আমি এক দলের এক নেতার সঙ্গে আমি কথা বলছিলাম, ওনার একদম সামনাসামনি বললাম, "भैया, आपसे और उम्मीद, कुछ और उम्मीद, ये आपका ध्यान होगा पीने के पानी पे, आपका ध्यान।" लोग लगाया इमोशन का नारा, आप भी तो वही नारा लगा रहे हो। আমি সামনাসামনি কথা বলেছি, চুপ। এটাই যদি পলিটিক্স হয়ে থাকে, কংগ্রেস ওই পলিটিক্সটা করতে, একা লড়া মানে বিজেপিকে ইনডাইরেক্টলি হেল্প করা। কারণ যেই সমস্ত দল, আঞ্চলিক হোক আর যে কোনো দলই হোক, তারা যদি লড়াই এককভাবে সিদ্ধান্ত নেয়, আমরা সুনিশ্চিত করব, আপনারা করবেন, যাতে তাদের ডাব্বাটা আগামী নির্বাচনে খালি যায়, ইভিএম তাদের পক্ষে, কোনো মানুষ যেন ভোট না দেয়, সেটা সুনিশ্চিত করব। Kwrak salo Longtrai Valley Dolai Tripura 48 Koromchora Assembly Constituency ni Hokutwisa hatio Tipra Mothano sejawi 9 January Koromchora Community Hall o Congress bodolni luku kwbangni pandao Tiprasani political party no tei Bubagrani Greater Tipraland sanmungno sejawi kok narwkmano selengjagwi jolima phunugwi Hokutwisa hatio lahar himbotok khlaikha Tipra Motha. Lahar himbotogo 2023 chongbari Congress bodolno kangsa phano vote rwya khorang kotor bai chirikjak Mothani adongrok. Himbotokni pandao tongbaikha Dhirendra Debbarma, MDC, 48 Koromchora Dolai Hangkor achukphang Rotish Tripura, Block achukphang Abhijit Tripura, 48 Koromchora YPA poja manjak Paritosh Debbarmano khobwi amchaini Mothani siklarok manjakbaikha. Democracy jotonino jani jani manthaini bagwi sannani right tongo. Sudip Rai Barman Regional Political Party ni sakao sejawi kok samani phirokmungo saka, Constitution raidani bisingo tongmani Article 2 and 3 swijakno se Greater Tripura Land sano Tipra Motha. I kokno khursawi khorang kotor khe saka 48 Koromchora Dolai Hangkor Tipra Mothani achukphang Pratish Tripura. এবার বুতে বুবাগ্রা। বুবাগ্রা, বুবাগ্রা। ও লড়াই, লড়াই করবো সংঘাত। আমরা জানাই ধিক্কার। ধিক্কার, ধিক্কার। ওই করে, ওই করে, করে বুবাগ্রা। বুবাগ্রা, বুবাগ্রা। ওই রাস্তাঘাটে বুবাগ্রা। বুবাগ্রা, বুবাগ্রা। ওই বাবুর মন্তব্যকে আমরা জানাই ধিক্কার। ধিক্কার, ধিক্কার। Rally khaimani protest rally abo. Ei protest rally khaimani ortho wngkha abono Bharatborsho ekta gonotantrik desh, jekono borokni rajniti khaijana odhikar tongo. Kintu kuruchi kumontobbo khainani abo belai khe chaya. Miya Congress ni MLA, prakton montri Sudip Rai Barman Congress ni meeting o kok sanani thangphuru je Tipra Mothani birudde ba Greater Tipraland birudde sejai kok samani, abo chwng tini ottonto bhabe abo sejai kok sago. Karon Bharatborsho ekta songbidhanni bising cholio. Tipra Motha tini songbidhanni bohirbhuto kono dabi chwng sanya. Songbidhano poriskar swijak tongo, 1 ebong 2 dharago poriskar je kono rajyo gothon khaijanani odhikar tongo, dabi khainani odhikar tongo. Ei hisabe tini chini bubagra nokhorwi Tiprasano mwthangnani bagwi, thansani khainani bagwi, thansa khainani bagwi Tripura rajyo Greater Tipraland dabi sanmani. Kintu tini aro chwng tini khurtai kalaio, satai kalaio. Kisudin age borom gwnang Sudip Rai Barman Congress ni pokho wngwi saka je Greater Tipraland sanani bagwi abo kono ojukti kok ya, abo kono osongbidhanik ya. Hingke se jagate tini hothat khai miya bahai khe abo kumontobbo khaika. Greater Tipraland naki abo emotional, Greater Tipraland naki abo seasonal, IPFT rok khaika, komor thangka, tabuk samne 2023 Bidhan Sabha paikha hinkhe naki Greater Tipraland kamai thanai. Amo terha kuruchi montobbo khaimani bai chwng tini abo selengwi tini bikhub misil khaika. Sudu tini aro chwng pata ulta khe chwng onek kok mano. Aswk jodi swchho rajniti khainai borok rok hinkhai, Congress jodi sotti kore swchho rajniti khai hinkhai, tini pata ultai ultai kok thisa thisa satuk. 2009 sal totkalin Lok Sabha nirbachono.